Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanmangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Pini arni ta Tarapung arat kedam kevang akesung pen kejok avelang. Hachon aroi dolong kave ajok barla aporlote penang kesung chechak nanglo pusi News 24 Karbi Anglong apherangke athengno nangchethandun. Sarupathar constituency Balipathar ahavar kacheleng RJ Road pen PWD atovar contractor sai kachiklem kepangkre ajok kesung angdeng nangkeman. Menmeji Pharchi Ali arong along ejon ingnam angnar aso dokok ajok rat atum kesung nang. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Nilip MAC constituency angkang Tarapung arat atum kedam kevang kesung kachechak nang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pon. Nilip MAC constituency angkang keparlo Tarapung arat kesung kachechak lake kedam kevang keso ke-un-e pen chenglok hithi borwa kedun, mesen school kave, mesen hospital kave ajok Tarapung arat kesung mekkri jangreng anpin. Pinpur me Tarapung arat ke non tumi tumi dikle kedovong kali. Ningkan pharo pharo ta soselo. Bonta pini arni anta mesen kacheleng atovar ave, mesen kechun alang kave, mesen kacharli adim kave asonsi thekponlong. Lasi non kekhi pon Karbi Anglong Autonomous Council man kedo CEM, EM, MLA atum labangso kesung pen nangpajokpo pusi tovar cholangdinglo pusi nelitum News 24 Karbi Anglong asai hem birta nangpale. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Dolong kave ajok kedam kevang kesung chechak un-e si Desoi Ronghang arat thurpaksi dolong kacheselam. Dhansiri constituency angkang Lower Hapjan Desoi Ronghang arat Hapjan aroi along dolong kavedet ajok aningkanvang ta kacheleng kesung nang. Havar arat pen kachethan ateng ke ASDC akai ahut thengpi adolongsi kimlo. Bonta lang kethe-o ajok dolong thirthedetlo lapen aningkanvang ta rong arat thurpaksi chek thengpisi kimbomlo, bonta barla lote lang ponlap titi. Lasi non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council man kedo CEM Tuliram Ronghang, MLA Sum Ronghang lapen EM Pradip Dipusa aphan laso adolong non amat kekimpiji aphan kerap kehang. Jongsi labangso kesung pen rapre pulote kevangji a-election ke majok aphan ta rapdun thekthe puta jongpon. Pherangke karju ahut kachethandun ke keso ke-un-e lapen school kedun osomar ta lapusi ington nangkok titilo, hithi kedun donrap kachedam anta kesung chechak nanglo. Lapen Desoi Ronghang arat det kali, Rongkep arat ta labangso atovarsi kacheleng puta nangthandun. Alam ke nelitum dak havar kedo Desoi Ronghang arong pen chenglok ke Malising Rongpi, Longsing Teron, Sikari Bey lapen arong arong dopiklang, sitame non barikha apor langthe langpleng ahut ke nelitum kesung dolong kave ajok pen kesung kachechak nang aningkan ningkanlo. Te bonsita Autonomous Council kachari atum akethe keding atum sitame ningkanvang aningkan ningkan le election pahaidun puvoiphit sitame nelitum aphan akerap avedet. Sitame aningkanvang ta nelitum chek adolongsi chodonbom sitame non pining ke non puta ketong thekthe pen ajoksi kesung kachechak nanglo. Lapen anchot kali jirlo phirlo keso ke-un-e kachepon pusitame nelitum lang hatpetsi kedam nang. Lapen osomar atum school kedun anta lason akesungsi nelitum kepho nang. Kave ajoine langthe langpleng ahut kachihelat kesung ko-an lone kebi kethi sarpi sarpo atum han le chojorji, hithi le damji, borwa le damji, ba nahok le damji sitame laso alangroi hat nangkok amatsi dolong kave pen ilitum sungpiklo. La Sum Ronghang alangli minister, alangli ta la ami alangli methang a-area lo, lasi alangli sita nelitum aphan labangso kesung la Hapjan aroi alang he abang non amat prapjin pen la dolong nangdonpivek nangpo. Athema aningkanvang sita dolong abang ke chek adolong ke kedon ongsi silet selo. Athe nanglitum non nanglitum atheklongpo laso chek adolong abang ke lang ponlaplo. Lapen non ta ako kekimi aphansi rat atum abang ke chesiklo. Lasi la chek adolong abang ke rat atum abang ke kim un-elo pusi alanglitum sitame ningjedetlo. Lasi jongsi la Karbi akhei aphan chinghon duk pulote non ma prapjin aphan, prapjin pen labangso adolong nangkimpivek nangpo pusi nelitum rat pen choningrilo. Tame kesung keboi ke non ta theklonglo, lang kethe kehat ansose pholo nelitum duk loilo, chingtang loilo, lasi non e akethe keding party party atum le vang sitame chedon undelo. Phuloni pen birta pangdakpon Deboram Kathar, News 24 Karbi Anglong. Dongkamukam Forest Range keparlo along ejon ingnar aso kesang nang. Dongkamukam Forest Range keparlo Menmeji Pharche Ali arong nok ajo ejon ingnam angnar aso kedokok pen ajok rat atum manghu pronglo lapen kehungji abidi ta thekthedetlo. Atheke adap the-ang prenprele apor ahut kopli lang aroi pen keparji apor ahut pusitame api angnar atum an abangke chepar-etlo sitame aso abangke keso dokok pen ajok chepardun thekthedetsi nok ajo chingthang nangkoklo. Lapen nok haihui pusitame chopi-etlo lapen panahok-etlo. Birta ketokbom ahut anke Forest Department pen chetongdun Kheroni pen Bibison Tokbi Ranger lapen Dongkamukam pen Bidyut Paul Ronghang Ranger atumsi nangchetongdunsi labangso ingnar aphan selanglo. Lapen pini bangso keso se kelang chokonedetsi puthot penap lang pamepo pusi Ranger pen nangpachinidun lapen labangso ingnar aso aphan kelang chariji aphan Ranger ahin pen than pachinipon. Dongkamukam pen birta pangdakpon Dikanto Terang, News 24 Karbi Anglong. Balipathar ahavar RJ Road PWD atovar prapjin pen kepatangponji aphan havar arat atum pen choningriponpe do. Kelakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar ahavar kacheleng Ramnagar pen Japrajan RJ Road PWD atovar sai kachiklem kepangkre ajok havar arat atum tovar kacheleng kesung angdeng nangmandetlo lake PWD Borpathar Road Division Silonijan keparlo along. Lasi contractor atum sai kachiklem along PWD asai klembangphu atum keklem kachelangdun pameji aphan akenangsot pusi Balipathar ahavar arat atum than pachinipon. Non prapjin pen RJ Road PWD atovar contractors atum methang asai kachiklem kepatangpon serakji aphan pachinipon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council PWD in-charge EM lapen CEM atum aphan RJ Road PWD atovar Paklangso kelakha isi pen number adar sajak kacheleng kesung pen kepajokponji aphan havar arat atum pen choningriponpe do pusi Balipathar ahavar pherangke humripon ahut havar arat atum pen birta nangpidun. Balipathar pen birta pangdakpon Jotno Sing Bey, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangton-iklo, tumi thakme, kardom.